Sound check. Pagmulan tayo pong ining novena King Birhening Santo Rosario. Siklod, tamo po. Kilagyo nagipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Amen. Pamanisi. Itamongan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang poong taong tutu, ipanglinalang mga timbos kako, uling ikang Diyos ko, mabilog kong pusong malsinta kaya ka, at uli ni palsintan dakan lakwas kinsablang nano. Pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko, o alananggang kayapan, ninu ing minatiling minuri kaya ka, mga pepatula king pamigagana ka, pamangamanu at pamanyapat. Ako po Diyos ko, nung sopan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ena kong miyuman mi kasala. Layon lisyan, kung isakwil, ing sablang makayuli king dapat mayap. Mga ipagkonpesar ko, king ganap akapyadyan, ing egadaganang sala ko. Manalik kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli namo naman ni mauluganang bunga, ni mal apamaylas at pangamate mo king krus, at ni puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo, manggana itang grasyang ikabiye ko, at makapanatilang sumuyo kaya ko, ang gaking oras ing kamatayan ko. Yanasa. Panalangin king Aldo, itamongan po. O lusok mapamakalulong birhen, O kayong munyungan ng Maria. alakwas malugod na indu. O kayo mo yumuan a Maria, mapamatula karing malungkot. Pagsakdalan ding palpikasala, patulunan ding anak ng Adan. Talapamilatan kin Diyos at karing tao. O kanunumanan na Maria, daong aginyat sinagip king yatong malulumod king mebigong, pangapanyaya ng mitabi, mitsyab. O maslag a pinanari ning katahimikan, papayapang masakit king pamisalang ning yatot banwa. Ika ing miyaga king Diyos at karimpalpikasalang anak ng Adan. O kalinis-linisan apati-pati, may manita king maningayang panahon, king yatong malugma, ketang pamagdala mo king sanga, nitang malabong a oliba, o mapamakalulong pintakasi, inyang atangalan mo ing kasalanan na ninyato, ampon, mitsyab ng kasiran, ang makanyo ng papa ning matulid ng bigsikan ning anak mong Yesus, api kasalanan na. Pisyag mong pepawaga king tutumot alipan, ay Domingo, anak na, ipalalo ning pakalulo mo, itan Lunas, apanulong ikakayap na. Yapin ing matibe ng kuta, ning kiyakang Santissimo Rosario. Ame kapauli, king pamibawi ng kinayap, at pangatimawa ning nang paulat ning makatakot awes. Ipagkala mo po, indong malugod, king uli na mo man niting malablab ming kayusan kaya ka, mitutut kaya saan dapat ketang ikarimlanat, ikayaplak, ning miralakdak ng muaning Diyos aginumi. Abawi misang nabangnan itan lugod at grasya na, lain mi yuman, king akakasi na,
ampong makibilang karing anak no, at mibalik karing mapamakaluluntak din no, banung atangisan minang masakit in sablaming kasalanan, ay may hagising king bigsikan ning ustisya na, laing may puknakeking puso na, ning malugod mong anak, pangayin tuliran ming nabangnan, itang kakamal-kamalan a bendisyon na, lumapit ko keni, ikong nuwan apakamalan ng ipako, mga ipayo namang tutonggayan. Tanggapan nyo itang keriyan at telaga na kaya kayo, iba't naking pangalalang ningyato. Lumapit ko keni, nuwan apepakamal ng indo ko, at induyo namang yayawsan. Bayong kamtan at nabangnan, itang ligaya ning kaya mayamat at mga nyaya ng lupa, ampong kayumo-yumuan apakaluluna ning puso ng malsinta. Ketang alananggan tula, yanasa. Panalangin king mumunang aldo. Hitamongan po, bapong masamyong bulaklak ning kaya mayamang harding banwa, ingata nakapunin Diyos, bapo patipating alang bakas kasalanan, pepayubod at pepakamal, ning Diyos Espiritu Santo, inyang lalangan at ikaglimo, ing pakamalan mong anak, ingata nakapunin Diyos, bapo misaplalang penis, amibait pepasibayo, kingapi ning kapalsintan, ketang maligayang pangaokyat mo, banwa. Ingata na ka po nin Diyos, bapo indong emenandaman, king panghagli mo, elinasa king pangalamnan mo, at emenandaman, sakit king pamanganak mo. Ingata na ka po nin Diyos, malagud at mapalsintan Diyo, indu, eme musingan, at may pisikan ditman, king malabog ng danom ning kasalanan. Mga itinakman king mapait ng kalis, nindusang tulid na. Ingata na ka po ni Diyos, at king uli ning malablab as sintaming dinaon kaya ka, keting miyulit-ulit asabing, ingatan na ka po ni Diyos. Ingatan mo na kayo man sa indumi, ketang hanggang kasiran alikwa ng pepamana, nitang minunang indu, kekeng manigapong yayaos kaya ka, layong kanlasan mo ing kapatawaran, ing palsimi ning kasalanan, at king ligaya, ing aklis ning dusa, yanasa. King kataymikan sa pilantala po din grasyang barita akang nabangnan kaniting nobena. Bapong Maria, no ka king grasya, yung ginuwat tsukya ka, nuwan ka ka rin sa blang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu. At mo sa dyaran ligay, ba't king kamumulan ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga yanasa. Bapong Maria, no ka king grasya, yung ginuwat tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu. Timoy sa dyaran ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. Bapong Maria, no ka king grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu. Timoy sa diyarang ligaya, ba't king kamumulan ngayon at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. Panalangin akawakasan king balang aldo.
itamongan po. O kakayap-kayapan a Diyos, king uli ning malusok, mong pamalsinta king yato, pagkalami pong iligod, kaya kami imbugto ngay anak mo, banking pamikatawa ng tao, pangamatenat pangasabling mebye, apang ngayon tuliran mi itangalanggan tula, ipaniga pumipuke ka, ipang mapamakalulu, ipaintulot mo sa kekeng mi gunam karing misterios ning pangit busmi, king rosaryo na ning kasantusan a Birhen Maria, asoywan miyasa king ganap akapal sintan, ampong kababanlub, at nung ayumanan minang ugali mi, mga atuntunan daptan, itang alimbawang pepatangal da di Jesus ilang Maria, kamtan minamansa itang lugod at grasyang pengakura, deting kakamakalan ay mindu, lalo na inkedonan mikiting Santa Novena, manggana ing masampot a kamatayan, baking magom muri karing Angeles Karelo, mangga king mangga yanasa. Kagalayan king Reyna ning Santissimo Rosario, ing pakibata mo, balang aldo tunggayan niya ing Rosario ng Maria. Balang Aldo, tunggayan tayong Rosaryo ng Maria. King mikakalukong sinta at king pusong mibabaya, Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. ing Trinidad akatasan, tenam ni iti ng Rosal, at Balang Aldo, tinlusok ng kapayapan, kinlugod na ning migluklukan, in Diyos yang patulana, ning pupuring Birhen kaya ka. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. King indutang Birhen, utang ing mayumong kapalsintan, ing sukat yang daunan, king lugod, anak, kababan, impuring bapong Maria, yang tampat iyagkastapa. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Taot Angeles, maminsan gingkas, keting kapurian, dalit neting pitutulan, nin Diyos aginungnuan, king makayamang yumo na, ding demonyos lilisyala. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Mikatawan niya ing berbo, king atya ng wagas, yubo, at keting rosa, ing ginu pepasakop yat memintu, antining mauyo at sinta, inyang keti migsunduyo. Tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Dela nepin itang nitang rosas, ing rosa sari kayapan, ating samyo ng makamal, abaw ne kabudhuan, ibat keta melinisya, king original asala. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Iting rosang kayaman, misapokya ketang rosas, king grasya ang ganap kipnuan, panulo king kabigwan, ing rosas ketang samyuna, king Rosal makisakeyo. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Ing kin templo mo migsundo, daon mo rosang masamyo, inatbusbet makitubo, ning ipaketula na po. Ibat keta may pawi na, kingain mo itang muwana. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. At lukong Aldo, migdili-dili, ketang anak mong melili, bayo itang miapalyari, ing sugtot dat pisawili, pag nasan mi ulinita, kaya kaindo akit miya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Iting palsintan mong rosas, king pawas daya inyang petak, king nakariyang makitulad, karing tao may kakayap. Dapat rosas ingaskena, nung king bagsik papawiya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Ing mentampaling ng pisngi, ning king kababan mibudhi,
at king batbatnat mga busni, pemot siyan rosas wari. Itiya naman lupa na inyang mamutong Mateya. Balangaldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Ketang tinggen ng Bernardo, color rosas a cordero, ding tindaning indong ginu, rosas lang lusok king banglo, at king ipa penakpana, ing sawil tang dapat keya. Balangaldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Biba aurorang masinag, biba Jesus aldo maslag, mebye kisalat sinikat king indu, patulang ganap, ding rosas apamutina, patangal no king saluno. Balangaldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Inyang banwa, yapaitas, pasbula din kayang sugat, makirosas pakabuklat karing sisising manapat, ating ampun ng induna, yang pekatalatayid da. Balangaldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Ing rosas templo ng iral, nimpunan ning sablang kalam, karing puso minke kayan, miglupang api kanyan. Ketan luto ning kulen na, ing rosas may yakit ya. Balangaldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Banwaya man pin memutong kinligayang susun-susun. Emitda king kakong ukol, intungkol ng pamanampun. At king tao papabal na, ing malambayang saop na. Balangaldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. King mi kakalukong sinta at king pusong mi babaya. Balangaldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Daon, itangan po. Kanunmanan ay hindu, kalasninisan a birhen, maligayang reyna ning yatot banwa. Ipakilala mo, ginumi, mga ipatangal isahop mo, karing hanggang magkasusi kingkekang Santissimo Rosario. Reyna ning Santissimo Rosario, panalangin mo kami. Baking mga intulid magamit king pangako ng ginutang Yesu Kristo. Panalangin, itamangan po. O Diyos, ampong ginumi, ampat mo imbugtong mong anak. King pamikatawa ng tao, pangamaten at pangasubling mebye, panabang nakikami ing pekabunga na, ning kayang mal alasat kamatayan, yapin intulang alanganga. Ipagkalam mo naman wari po kay kami, nung api gunam-gunam minang masakit, minlaus king puso mi, dating maulagang misteryos, ama kapalaman, king kasantus-santusan a rosaryo ning Birhen Maria, ay alimbawan mi na sangdaptan, itang kalamnanda, atakamtan mi naman, ingablas ang makapangako kay kami, kareting maulagang misteryos, uli ng Heso Kristong ginumi, kagong mong mabye manibala, ampo ng Espiritu Santo, mangga king mangga, yanasa. Isundo tayo po ing nobena king ang Santa Teresita. Panalangin kang Santa Teresita king mumunang aldo. O maligayang malating sampagan ng Yesus, ika sinabi mo, eko kapilan man konsentyan, king ninumang lelangan mikametong yang dake ning kakong lugod, pag nasan ko ing ibiyakungan kang Yesus, ing sabla, bukod mong para keya. O tunay malugod king sagradong puso ng Yesus, pakyabutan mo para kanako ing mapinan adake, kanyang milalablab alugod, anong no ing puso mo, mipmuya kaniti, aginawang metong amalinis asalamin, ayalang aliwang makapinta, nune ing kaburya ng Yesus. Malunos ka kanako, at panyad mo kong kalam,
Banketa parati kong miyugne keya, king dibinun lugod, kaniting biye, at pangain tulirang ken tanggapan, manggaman kapilan. Amen. Sambilang tala po din kikatang grasyang balitang akamtan, kaniting trido kang Santa Teresita. Ipami at banwa, misambani nagyumo, datang kaya kaming kerian mo, mi pamintuan inlob mo, kaya desulip at ibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Mo kaya pa isawol king tukso, ni kabos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, no kaking grasya yung ginuwat yo kaya ka. Nuwan ka rin sablang babae at nunya pa naman yung bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga, yanasa. Bapo Maria, no kaking grasya yung ginuwat yo kaya ka. Nuwan ka rin sablang babae at nunya pa naman yung bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Ante mo'y sa jaran ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanangga, yanasa. Panalangin ang kapupusan king Aldoldo kang Santa Teresita. Santa Teresita, aming akong minabong rosas, iba't banwa, kay ba't ning kiyakang kamatayan, lawan mo ko, malatimong kliyente, mi pasaknangan king mong kumpiyansa, king kiyakang pamamilatan, king Diyos. At pakyabutan mo para kanako, ing grasyang ngadwan ko kaniting novena. Nung iti makaibiyang maragul at dangalan, at ligaya king Diyos, para king kaligtasan ning kakong kaladwa, at para king espiritual dang kasaplalan, din ka na akong panalangin. Kapman mo ko king Samyo ding rosas, ning lugod din Diyos, at ganap apa mga lingwan, king kakong sarili, baking asaywan in Diyos, king ganap akalayan, ning puso, angga king katataw niyang kumbye. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanangga. Santa Teresita ning Ninyo Jesus, Panalangin mo kami. kilagyo ning ipa, poning anak, ang poning banal na espiritu. Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldo iti pagmasusyan tayong kapiesta ng San Lorenzo Ruiz. Pakyabetala po karing kay katang panalangin, ding makatuking intensyones, kambedarang karelang pamilya. Ding masi-sponsor, Mr. and Mrs. Nimpadison, Mr. and Mrs. Mirna Lising, Conchita Gadja, Mr. and Mrs. Rico Mendoza, Mr. and Mrs. Benjamin Sabiola, Mr. and Mrs. Clarito Mendoza, Mr. Nard Alma Brandy Loy Christy Nozawa, Mr. Narden B. Pangilinan, Rayan Beng Pangilinan, Dolores Inventor, Mr. and Mrs. Jessie Jimenez, Mr. and Mrs. Roland Gonzales, Barangay Council San Jose Matulit. King Trido para kang Santa Teresita ng Niño Jesus, ding masi-sponsor Mila Nagit, Catalina Galura, Net Reyes at Nida Palma. Masi-sponsor para kang Bireni Santo Rosario,
Manuelito and Sevilla Lozano, Presi Nocomora, Tess Dagdag, Arwin Perez, Jonel Saclao, Captain Merson Tungkab, Mark Henry Bondok, Bert Dison, Gay Onopre, Alona Pineda. Pasalamat na ding makatuki, Celso and Noemi de la Cruz, Jennifer Basilio, Monica Tumang. Birthday Thanksgiving, Alvin Galura, Christine Joy Angeles. Safe Travel, Melanie Manalo. Special Intention, Teres Tolentino, Joanna Calma. Speedy Recovery, Angelo Bonus, Estela Lagman, Ricardo Bautista, at Bel Trinidad. Successful Operation, Joe Bautista. Antimurin ding sablang kaladoking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Ricardo, Melquiades, Gerard, Maxima, Juanito, Ana, Lolita, Florentino Jr., Rolando, Remedios, Telesporo, Maria, Rupino, Agapito, Benvenido, Erlinda, Rolando, Ranilo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Crisanto, Dedicación, Fortunato, Aurelia, Augusto, Alejandra, at Pedro. Makiabetan po king dalita pamukulat. Utang mititipon laring at watlu, karing busal da tsupo nga naring ginu, mantabe ka sa Ginong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyu, utang daralipning ke kang lupot, o Ginoo Diyos mi o Emmanuel. Kilagin ang po ng anak ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timorin, maya pa abak po, morning, maya payabak po amo. at happy pesta, karing kay katangka pada katekista, pero mo karing katekista, no naking mabilog a Pilipinas, o ding mumunatamong diling meging santo, yang kay katangga ganakang ngeni San Lorenzo Ruiz, meto nga martir, kambereng kayang kayabe, nya batang maging karapat dapat ganap ngeni ganiting kapag masusyan, amin ang tala pamod pagsusyan, ding kasalanan tamo, anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikang memili kang San Lorenzo, ban maging mumunang santo at martir ng Pilipinas. Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo, Ginoo ikang meging alimbawa ng San Lorenzo, ban akam taning korona ng ligaya. Kristo pakadulo. Kristo pakalulo, Ginoo ikang minyetetagan at matibe kasalpantayanan kang San Lorenzo. Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo, Ang Diyos sa mayupayang tutu pakadunwa na katamo,
at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie alangangga. Amen. Ligaya king Diyos, ing pekamata sa banwa, kapayapan ka rin tahu, kayang kaluhuran. Ligaya king Diyos, ing pekamata sa banwa, kapayapan ka rin tahu, kayang kaluhuran. Inong Diyos, harining banwa, Diyos ipangayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan daga, sasamban, pasalamatan, parangalan daga. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka rin tahu, kayang kaluhuran. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka rin tahu, kayang kaluhuran. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing tagumpering kay kang martir, pagkaluban da kay sanang tula, ing karelang alimbawa, pasik na nga ning kasalpantayanan mi, ading karelang panalangin, pagdalara kayong bayong tetagan. Bendisyonan meeting kay kaming kapag masusyan, kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, ading kayabe na. At dakayanan mo kami, king karelang tetagan, lugod at kasalpantayanan. Itiyadon mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal espiritu, metong mo king panga-Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ng Hob. Inyang datang ne ingaldo, ban marapla king Diyos, ding lelanganing banwa, di natangya naman ni Satanas, busal da. Nga nang kinutang king ning Diyos kaya, nu ka rin kaibat, pekibat ng Satanas,
Ibat ko keta at karin, lilibutan ke ing yato. Nga naning ginukang satanas, apansinan mo ne ing talasuyo kong ihob. Alayang kalupa king yato, tauyang alang kapintasan at makatuliran. Makitakot ya king Diyos at mangilagya king nanumang dewakan. Pekibat ng satanas, samba na kamo kayang hob nung alang sangkan ing pamanyambana. Manibat king ibat, iningatan mo ne at ing pamilyana at ing sablang pibandyana. Pepanwanan mo ing sablang daraptana at dininan meng baka halos laganapan dane ing mabilog a labwad. Subukan mong idayo ing sablang atsukeya at pihong isumpa na ka. Nga naning ginukang satanas, nung makanyan, bibili ko king kekang upaya ing sablang atsukeya, emya mo panasakitan. Kay bat nanita, mekone king arapaning ginu isatanas. Misa na yaldo, inyang ding anak ng lalaki at babaeng hob, mamanganla, at miminumalak king balening pangane. Di natangyang papulayi ing magdalang balita kang hob. Ngana, kasalukuyan miyapong sasarulan ing asikan, karing baka, at manyibsiban la ringasno king pipagpastulan, inyang biglalang linusog ding sabeyo at delara langan deti. Petera langan ding ipusyo, bukod mong ako po ing may katakas, ban mamalita kaya kayo. Kapang magsalita ya pa, di natang nenaman ing metong pang-ipos at ngana. Mituran la pong kildap ding tupayo, pati na ring pastulyo at metelangan. Bukod mong ako po ing miligtas, ban mamalita kaya kayo. Kapang magsalita ya pa, di natang nenaman ing metong pang-ipos at ngana. Sela kayan dake po ring atlong tapok a kaldeo, de lalara ring kamelyo at pete ring sablang ipusyo, subali mo ako. Bukod mo pong ako ing may katakas, ban mamalita kaya kayo. Kabang magsalita ya pa, di natang nenaman ing metong pangipos at ngana. Ding anak yu pong lalaki at babayi, mamanganla at miminumalak king balening pangane. Inyang di natangya ing masikanayangin, ay ibat king disyerto. Digsane ing bale, mibagsakya karing anak yu, at metelangan. Bukod mo pong ako ing miligtas, ban mamalita kaya kayo. Kanita, tinalakadjay hob, ginabak ne ing imala na, uli na ning lungkot na, sitsat ne ing buntok na, migsakabya king gabon, at sinambaya king Diyos, nga na, lubas ko inyang mibayit ko, at lubas ko naman keng mate ko. Ing ginuya ing memye, at ya ing kinangwa, puryenye ing lagyuna ning ginu. Makanyan man ing milyari, eya mi kasalay hob, ene sinisyan ing ginu. Amano ning ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamo, ginu kaya kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. Gino kay kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. O ginu, pakiramdaman mo ko, katuliran ing aduan ko, kakong dalangin mirasa king kekang panamdam, uling tao kong mapaglinlang. Gino kay kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. Kaya kako sana tanggapan ing kayatulan, akakong pangayintuliran, bustan mo sana akit da ka, ing katutuan, puso ko balume, bengi man sisisyatan me, sibukan mo ko at alakang ikit adewakan. Gino kay kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. Kaya kamawos ko o Diyos ko, uling pakibatan mo ko,
kaya kasanang tingiran, kakong pamanyambitan, ipakit mo ingalang kupas mong pakamal, o talapagligtas da ring kaya ka magsantong, ban makatakas la karing karelang kasalang. Gino, kaya kasanang tingiran, kakong pamanyambitan, parangalantaya po'y maya pabalita. Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam ya ing alipan mo, atilo kaya ka ring amalong babyebye alanganga. Alleluia, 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 Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kan timurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Gino. Pitataltalan daring alagad, nung nino karela, ing marangal dili. Balo ng Jesus, ingisipan da. Inya kinuha ng metong anak, at telakad na siping na. At sinabi na karela, ing nino mang tanggap kaniting anak, king lagyo ko. Ako yung tatanggapan na. At ing nino mang tatanggap ka na ako, tatanggapan niya naman itang mitubod ka na ako. Uling itang malating dili kay kayo, ing marangal dili. Nga nang wan, Maestro, may nakit keng taong papalwal karing demonyo, king lagyo mo. At dewalan niya. Uling ngaya kayabe king grupo tamo. Pabawalan nga ng Yesus. Nga ng Yesus kaya, ampong karing aliwang alagad, uling ing ninumang laban kay katamo, at laban kay kayo, kakampiye, o kakampiye. Ing mayap ng balita, ing kay katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Morning po ulit sa lahat. Good morning po, Amo. Noong pong una kong ipagdiwa ng pista ngayon ni San Lorenzo Ruiz, parang feeling ko kakaiba. No? Paano naman kasi sa tuwing meron tayong gugunitayong isang Pilipinong bayani, ito'y naghandog ng buhay sa ating bansa. Sina Jose Rizal, Bonifacio, si Gregorio del Pilar, pati po yun sa ating si Pedro Santos Paz dito sa atin sa Pampanga. Yan pong lahat na yan pwede nating ibilang siguro si Ninoy na ang kanilang ginawa ay sinakripisyo ang kanilang buhay para sa ating inang bayan. Pero si Lorenzo Ruiz, hindi siya sa ganong kategorya. Kasi hindi naman siya namatay para sa bansang Pilipinas. Hindi siya nag-alay ng dugo ng kanyang buhay para maging malaya ang Pilipinas sa sumasakop na banyaga. At ito nga po yung noon yung Spain, di ba? Kundi si Lorenzo ay naghandog ng buhay kay Kristo. Siya po ay martir sa ngalan ng pananampalataya at hindi dahil sa ating bansa. Kaya si Lorenzo po, pwede nating sabihin, hindi lang siya sa ating mga Pilipino. Dahil lang pinaghandugan niya ng kanyang buhay
ay hindi lang sa mga Pilipino. Hindi lang siya halimbawa sa mga Pilipino, kundi sa lahat ng mga sumasampalataya kay Kristo. Kaya siya po ay sasabihin natin kabilang, no, kabilang sa bayani ng buong simbahang Katoliko. No. Siya ay isang Kristiyano. No. San Lorenzo Ruiz. No. Ang ilang kaalaman po natin kay San Lorenzo Ruiz, ang kanyang tatay ay isang Chino. So, nung panahon pa lang yun, mga 1600s, talagang marami ng mga Chinese ang nakikipangalakal dito sa ating bansa. Na, lalo na yung Binondo, no? Kaya pala yun hanggang ngayon, maraming mga Chinese businessman doon. So, even before ng pagdating ng mga Kastila, nandiyan na po yung mga Inchik na nakikipangalakal. At ito pong, galing ng China, nakapangasawa ang isang Pilipina. Ano? At yan nga po yung naging nanay ni Lorenzo. Kaya si Lorenzo raw po, dahil ang tatay niya ay Chino at ang tatay niya ay Filipina, marunong siyang magsalita ng Chinese, no? At marunong din siyang magtagalog, no? Dahil sa kanyang nanay. Pero dahil nakapag-aral siya sa mga praileng Kastila, kaya natutunan din po niya ang magsalita ng Kastila. No? So, tatlo yung alam niyang lengguwahe. No? Chinese, Tagalog, Filipino, at saka yung Kastila. No? At sa mga Kastila, doon siya natutong magsulat. No? Maganda raw ang sulat niya. Siguro, kahawig ng sulat ko. No? Hindi. Sa akin po, parang para daw kinalkal ng manok. Kaya nung matapos siya sa kanyang unting pag-aaral, kinuha siyang ng mga Kastila para maging calligrapher. No? Alam niyo, nung bata ako, tandang-tanda ko, yung mga libro sa simbahan, yung mga Book of Baptism, ganyan, Book of Marriage, ang gaganda ng pagkakasulat. No? Siguro yun ang mga tinatawag nating calligrapher. No? Na nagsusulat sa mga records, documents. No? So marahil yun ang isang pinagawa kay Lorenzo. No? At ginawa din siyang sakristan. No? So kamukha sa Nemyong. No? No? So pinihanda yung simbahan. No? Pag may mga misa, may mga gawain sa loob ng simbahan, so naging sakristan po siya. At napabilang din siya sa Confraternity of the Holy Rosary. So kompradya ng Santo Rosario. Kaya nasanay siyang dinadasal niya ang banal na Rosario. Ito palang taon na ito, 1600s pa lang. Mayroon ng debosyon si Lorenzo kay Mama Mary. No? At alam niyo po, later on, itong kanyang debosyon sa Mahal na Birhen at ang kanyang banal na pagro-rosaryo ang nagbigay sa kanya ng tapang para hapin ang kanyang pagiging martir. Ang paghandog ng kanyang buhay. At ito pong si Lorenzo, so nung lumaki na siya, nakapag-asawa. Pangalan daw ng asawa niya ay Rosario. No? At nagkaroon sila ng 2 anak. No? At naging mabuting de pamilya. Kaya pwede pong gawing ding modelo sa pamilya si Lorenzo. No? Naging mabuting ama, mabuting asawa. No? Kaya hinangan siya ng mga praile. No? Ganon siyang pinagkatiwalaan. At ginawa rin din po siyang pag may mga mahalagang mensahe na dapat ipaabot sa ibang mga
kasama ng mga praile, siyang ginagawa nilang mensahero, si Lorenzo. Kaya tunay siyang pinagkatiwalaan ng mga praile. Pero minsan daw po, siya'y pinaratangan na nakapatay ng isang Kastila na hindi naman niya ginawa. No. At dahil para sa kanya, hindi siya makakakuha ng patas na litis sa korte, papaboran nila yung Kastila sa paglilitis dahil mga Kastila ang lumilitis. Kaya ganyang lumapit sa isang paring kasama din niya, no? Sa simbahan, si Father Domingo Gonzales, no? Dahil parang naging patago-tago, TNT, si Lorenzo. Ganun napasama siya sa isang misyon tungo sa Japan. No? Nung una, akala ni Lorenzo ay pupunta lang sila ng Macau. No? Dadaan sila ng Macau para dun sa mangaral. Pero later on po, Japan pala ang destination. At sa Japan, nung panahon pong yon ay pinepersecute yung mga Kristiyano. No? Pinapatay yung mga Kristiyano. Itinatabo yung mga Kristiyano sa Japan. Kasi raw yung mga Kristiyano, ayon dun sa pinalabas na edict ng shogun, no? Si Tokugawa, no? Yung mga Kristiyano ay sinisiraan yung Buddhism at Confucianism. No, siguro misinterpreted o baka iba ang kanilang pangunawa dito sa Kristyanismo. Kaya ganun pong dinakip itong grupong ito ni Lorenzo, no, kinulong at pinahirapan, tinorture, no, iba-iba pong nakakapangilabot, no, nakakatakot na pagpapahirap sa kanila. No. Yung isa pong ginawa ay binubusan ng tubig, pinapainom ng marami, pinipilit na ibuhos ang tubig sa kanilang bibig. Tapos magdulundag-lundag sila doon sa kanilang tiyan. No. No. Tapos mayroon pong mga nakabaligtad na inilulubog doon sa drum. Tapos mayroon silang mga tinuturok dito. No. Kaya ito pong grupo nila na 6, silang lahat po'y namatay doon sa torture. No. At ang isa nga pong nanatiling huling salita ni Lorenzo, kasi pinaparenounce ang pananampalatayang Kristiyano sa kanya at sa kanilang kasama. Kasi yun po yung kahilingan ng pinakapununo ng Japan, yung shogun, na pag-renounce nila yung faith nila, pag ito'y ano bang renounce? Pag ito'y tinalikuran, no? Sila'y haya ng makaalis ng Japan. No? Pero ito pong mga magkakasama, no, sabi, aalis sila ng Japan, pero hindi nila tatalikuran ang pananampalataya nila. At nung pong bago nga mamatay si Lorenzo Ruiz, nasabi niya sa hot chair, yung berdugo, na ilang libo man ang kanyang buhay, patuloy niya itong ihaalay, ihahandog para sa Panginoon. Alam niyo po, nung unang makita raw ni Lorenzo ang malagim na mga pagtotorture sa mga Kristiyano katulad niya, kasama niya, natakot siya. Nagkaroon siya ng parang spiritual dryness. Ang ganyan. Before na ganyan na makikita mo, mangingilabot ka at pwedeng tumakas. Pero yun nga sinabi ko po sa inyo, ang kanyang debosyon sa banal na rosaryo at sa mahal na Birhen, nagrosaryo daw siya
yun ang naging sandata niya. At naging matapang siyang harapin itong papapahirap sa kanya hanggang sa naibuwis niya ang kanyang buhay para kay Kristo. Yan po si Lorenzo Ruiz, na nakakabilib sa kanyang tapang, na kahit anong ginawang pagpapahirap na gano'n, hindi niya tinalikuran ang pananampalatayang Katoliko. Kaya siya po'y akmang-akma sa panahon natin ngayon ng pandemya. Kasi tayo rin parang tinotorture nitong nakakatakot na sakit. At tayong lahat pilit na kumakapit sa buhay. At parang nagpapahina ng ating pananampalataya. Si Lorenzo Ruiz po, parang siya ang isang larawan natin ngayon na kailangan na para maging matapang. Bagamat walang persecution, pero meron namang pandemya na kumikitil din ng buhay. Naway ang katatagan ni Lorenzo Ruiz, ang tapang niyang harapin ang kamatayan, ganun din po ang ating magawa, ang maharap natin ang banta nitong pandemya na hindi isusuko ang ating pananampalataya. Sa mga kapatid po natin, mga OFWs, kasi pwede rin nating sabihin, si Lorenzo Ruiz ay nag-ibang bayan, napadpad ng Japan. Alam niyo po, yung ibang mga kababayan natin, naging daan ang pag-iibang bayan para mangaral din, para dalhin ang pananampalatayang Katoliko. Ilan na yung mga narinig natin mga kwento tungkol sa mga kapatid nating nag-ibang bayan, mga Pilipino, na dahil sa kanila, yung mga anak na inaalagaan ay nanumbalik ang kanilang pagiging Kristiyano. Nanumbalik ang kanilang pananampalataya kay Kristo. Pero ngayon nga po, dahil marami tayong mga kababayan na nawawalan ng trabaho at nagsisiuwian, sila po'y ating idulog sa ating santo, kay San Lorenzo. Sana'y makahugod din sila ng lakas at tapang sa panahong ito na nakakapanghina sa kanila dahil sa malaking hamon na ginawa sa kanila ng pandemya. At sa ating pong lahat dito, lalo sa mga katekista rito, kasi parang nawalan tayo ng trabaho, wala nang pagtuturo sa mga bata. Bigla-bigla wala tayong Sunday liturgy o children's liturgy para sa mga bata. Naway sa tulong po ni Lorenzo Ruiz, maging creative tayo kung paano pa natin ipagpatuloy ang ating pagtuturo sa mga bata. Kasi nawala. Paano na yun? Kaya sa tulong ni San Lorenzo Ruiz, sa kanyang panalangin, sana'y magabayan niya tayo, maakay niya tayo sa akmang pamamaraan kung paano natin ipagpatuloy ang pagtuturo sa mga bata. Gayong si Lorenzo po, binibilang natin bilang isang naging katekista din. Naway ilapit tayo kay Kristo para sa kabila nitong pandemya, ay yan ang isang madiskubre natin para maipagpatuloy ang pagtuturo sa mga bata. Kaya San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Amen. Idulog po natin ngayon sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng magandang halimbawa ng ating santo ngayon at martir, si San Lorenzo Ruiz. Ingipakibat mo, Ginoo, pakiramdaman mo, ingkekeng pamanyambitan. Ginoo, pakiramdaman mo, ingkekeng pamanyambitan.
Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, era sa kakalingwan, ing lubas lang mibayit, at lubas lang magbalik king karelang penibatan, ing espiritu ning kakaluluan, manatili sa karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung kekeng pamanyambitan. Para ka ring pamuntok ning gobyerno, ing ginuya ing minye king karelang katungkulan, era sa agad babaywan, ing masanting lang sumuyo, karing karelang sasakupan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung kekeng pamanyambitan. Para ka ring daralan kasakitan, madadakurak king lipunan, mi pasakitan, paulining karelang kasalpantayanan, mirinan lasanang kapanayan, king belwan, ailaring mga lating amanwaning Ginoo, atune ng pakamalan, Ginoo, ipanalangin taking pakiramdaman mo Ginoo. yung kekeng pamanyambitan. Para kaya katangan, ibiyeta sana ing katuliran ning metong at metong, kapilan man, panamdaman ing mababawas tadangalan, pauli ning mayap tang daraptan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung kekeng pamanyambitan. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy pa, pakibatan mo sana rin ang kekeng kayadwanan. Sopan mo keng mika matibe kasalpantayanan, banking oras ing kapagsubukan at kasakitan, dumalan ka ring puso mi ing paginakit. Itiadwan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingay. Hinggamat midarami ay hingganing sarili, pabuning altar hinggamin, pabalalan mo sa dwali. Palang pangirap, pangisnawami, palang isipan at taptan, palang kaburian at kapagnasan, palang lugod at pagaman. Hinggamat midarami ay hingganing sarili, pabuning altar hinggamin, pabanalan mo sa dwali. Manalangin kay pakamanang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kikatami ka sa plala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo rin ayin, ning kay kang balayan, kabang parang alam ming kasakitan da at kamatayan, din kay kang martir, di San Lorenzo, ading kayabe na. Nung makananong ingay Eukaristya, pikalubanong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilyan na kesa ng tapat, arapaning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekan temurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati, numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ding banal mong martir, de San Lorenzo Ruiz, ading kayabena. Tikyan day ngalimbawa ng Kristo,
at dinaon din karelang biye king ikaligayan ing kekang lagyo. Ing karelang kamatayan bubulalag na ing kekang upaya, asasdag king kenan ing kekaming pangatao. Pipilinano ring may na, at gagawa ng matinakan at alapatutuke ka. Kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel ka ring banwa, daralit ning kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Itnuyeng banwa, ating lapat kang ligaya. Osana, Osana, king katas-katasan. Waning daratang, king lagyo, ning Ginoo. Waning daratang, king lagyo, ning Ginoo. Osana, Osana, king katas-katasan. Waning daratang, king lagyo, ning Ginoo. Waning daratang, king lagyo, ning Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sunod binyene ka rin kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kanan niya, itihin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At bingining kalis, kaning kayang disipulo nga na, kunanyiti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Datanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. kamatayan mo, O Ginoo, ke kami ang gaganakan, mga subli mong bebe, ke kami ang pagmasusyan, panyatang mong maligaya, ke kami ang panenayan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyo bli ng mebian, ing anak mo. Darami kaya kayo ting tinapin, ing bihe, ting kalis, ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap kinugud, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mo na naman, ding kapatad ning pepainawan at maninayang sabing miye, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan. Gawan mo king ang karapat dapat magkamit king bilanganga, ban kayabe ng Maria, ang Birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose king esposo, kayabe ring apostol, ading sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawun, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanganga. Ah
langmit mong kapanalingan at lugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo, kaya katama. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasopan ning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian, ating kayu bayan, ating ligaya, hanggaman king alananggan. O Ginoong Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nilawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan kaya kayo po. Cordero ning Dios, amilan ako, ing kasalanan ning iyatu. Pagkaluluan mo
Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka. Dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para kindi apikalupuke kami, pamangan mi aldo babyemungan, tuknangan mi malan mi nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Malinging aldo at tinlanan ng bulan, tiyuk ning amin at kanta daring ayub. Salading batuining bengi, tatahit karing maglakbe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para karing pengarimi at kapatan, kamag-anak at kasiping balen, numan kabayating bubuat, maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Karen pong kayabi aming sisimba, king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamungan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko ing tanggapanda ka, dapot pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka.
Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka, Amen. Horacio Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan ni. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, ing patuknan mo na ing pangakalat ngiting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan po magari kambe mo, king kameto nga ning banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananasanang mamungaya kaya kami ting Eucharistia. Din kala matinggap mi keka, kaniting kapesan, din kaya kang martir, din wana Lorenzo Ruiz, sa din kayabe na, ipagdalara kaya sanang kaligtasan at kapayapan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pag anak mo po bukas, habak yaping misa tamon death anniversary na palang among tans. Yapong malambat pamuntok at pundador daring Federation of Knights of the Blessed Sacrament yung mangubi among tans. So bukas po morning yung kakatang misa. Ang ginuman tabi kay kayo, At kekan temurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos, sa may paintutu, ingipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari kay katang kapag masusyan o meta ng ini, luguran tayong Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Iras na bininyagan, ing pamikawan itangan, bendisyon ing Diyos langit luman, kekatayang mapagalan. Amanu ang pagkamalan, amanong mabikasalan.
Dakal pong salamat. Maya po oras kaya kaingan. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Happy Fiesta, Karing Katekista. Fiesta.